Tigana nayo nigo tukwirana gwika county ya Kisii asengo kumanya buna nigo abaibori aborokia na boigo aborokigwa babeire bakuborirwa kubwatera kisemi bokongo elinda kweneke binango kinya bale ebirengo b'ikisemi ase orogongo rwa Gusii aniga bakagukwanwa na babwatani b'ikisemi chingaki cy'omoyega wo morokia Kennedy Nyakeri oyo kogenda ase omutimoko morokia Nyakeri niga bira sobokoreri ase miaka 35 na nigo aringe omokonyi w'omorokio monene ase skuru ya sekondari ya Mocheno murikito Brighton Makoli no robot yoruo. Teacher and brother, like a rare gem found in the depth of the earth, you are one of those jewels of whom there is a dark. Mogoko etengo amono mochengo amone biriato nigo byabwata inse ase skuru ya Mocheno second school yegotoka ase wodi ya Gesima ebunge kitutuma sabe county Nyamira ekero mwalimu Kennedy Nyakeri oikonyoro mokonyi bu mwalimu monene ase skuru eyo anyara gakwenda somo tumoko anenekera nyareka kore miremo ase miaka 35 lero twagwatari tuko limo yagone buko retire rwa skuru ya Mocheno as a deputy principal. Kaukwana ase skuru eyo Ona yeye ndo ndateya waburingiringa tigawa support abalimu ase skuru asokorwa chibese mapema yara bana mbaka nyabasari guchika naende na bana nabarabungu batavinga babwate bitabo bokongu anyale gosoma all the time badibo chiza chinyingo ja ase skuru. Your absence will leave a vacuum in our souls. Ochasa borokia ya naro Nyakeri abwate Walimu babwate sie management chakara babwate principal buya andi na barabuo bakole na baratake bakole. Joyce Maina no mwalimu monene bwe skuru eyo twamukorire sere buya no mwalimu muyorenge atokoreire gasi buya twamoire sere gere tumumotivate nari no na bali bakoranga egasi nenge ekarokore gasi buya nabo kero kwalitayire abantu bago kwachisa ward gochia saba ibori basomia abana abamura na abaiseke especially babeka abana boarding school na etabwati mechande mengi kiagera bunaga Mocheno secondary school batubwate boarding ya boys tubwate boarding girls abaibori mbabeka abana day school kiara mwana holiday bakonyachi weekend ago konyorare akole binte bigo sabanta abutete komo tali banafunzi ngana Joyce ni gateruna aboro kiwamba takireko basi skuru chiriba ko baime lakini omwana holiday ngonyo muna abanyaruka batarire obe kwanyora bachire kumwe na bamura ba motorbike kose kwanyonya no mumura omwana bwe school lakini abana andi bamuri motorbike agendi bali motorbike drivers lakini oyo ole school gale focus ya sama somo boigoni ga arabuna ugotaka no gwe school fees asegeka school fees no to bwate nkolengia matatizo kidogo ndatebya buli baitunga bakane fees egere ntogo seri abana kala abana bacha batumunka kwanyora nga bali skuru mwalimu ochiro basomiri ababande tasomire kara gocha mwando chokora na mago mwalimu akoenda mutu kwanyango ibo ntamatienta basometi naende nturi korabya nya gutuma abananga lakini okabere boarding school ngoikere unaone bintu bya kongira amagori bituma bira amagori chingende chira amagori cooking fat esukali amagori gachi akabadabu kwanyanga na nebe sibare ntenge ekituagora kiaerire yapiti ngabono goika tubatumenka egera bae gwebesa tugore kende egera abana banyare kuri omanyi Kelina no munyakirobo bwe body ya skuru ya Mocheno naende ntagete gotebange skuru yito ya Mocheno ni skuru engiya egokora matemu buya naende asomwa koria ntwaiti abana bange mono bauti abana 47 bagaenda university namba 2 skuru eye ne skuru ne bwate boarding facilities igo mondo ndwenzi oraga nikoleto mwana oyega iga ne skuru engiya yakabire to bwata bali mwa basaba ya tokoroke dream team bao kolega sikwe igo ene skuru yogotegemea tokufundisha abana soko buya naende na discipline igerengiya boigo Kelina ni ganyariga kuburia balimu tebanga tebagenderere kubwatisia principal Madam Joyce asoko gendera gokora emirimo emiya eye Nyakeri abeire gagokora egere na abarabwo kerenga kiabe goika nabo bakonyora bakubwatesigwa na gukwanu buya. There is no way in which we can summarize how your guidance has been a grand prize. Life without your guidance would have been real tough.
We will fondly remember you, our Papa. May the best you have given Mochenwa come back to you. As we say our goodbyes, we also want to thank you. Ngolipoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa sesemo ya Mochenwa eridariane Brighton Makori.